Oh, welcome back. Croeso nôl. Fi'n mi gweld chi ers bron i chwarter canrif. Wel, dyma fi yng nghrombil y broadcasting. Wedi cael gwahoddiad gyn y rhogyn bach taflan Davies i ddod yma i'r museum. I chwilio am hen ffotograffs ohona i pan o'n i yma way back yn y 60s, yn y cyfnod pan oedd Bess yn dechrau teyrnasu. A mae gymaint o ddewis o'n i'n lle ddechrau, ond mi dwi thrilled to bits. A mi ddechrau wrth yn rhaid. Ydy hwn dyma. Ah, madam. Now, who am I? Are you Gladys's boy? BBC calling. Ryan and Ronnie. Beth yw'r situation sefyllfa fel ma'n dweud? Wel, dwi'n hen chwarelwr di dod i lawr o'r gogledd i ddiw i Gaerffili de. Yn ble mae'r mab wedi priodi merch i Thomas... Felly dad yng nghyfraith chi? Ia. A hefo'r teitl fo a fer, beth hefo'r gogledd ar de? O, hollol, ie. Da ni chwarae lot ar y fusnes yma o'r iaith. Dwi'n bach, ti'n modd, geiriau gwahanol ac yn y blaen yn y sgript, ynddo? A da ni'n gwneud hyn yn rhan o'r comedi sydd gyda ni yn y sgript, ie. Dwi'n chwilio am gapel, peth cyntaf i ddod lawr, cyn cael swper bron. Cyn cael swper, ie. Are, mae chi moyn. Diolch. Yn brog yn rhywbeth? Na, mae pob rhyw hap chwarae fel na'n groes i ddigwyddorion ni. Dwi rioed wedi gamblo. A na i bydd chwaith. Rioed? Talo rioed. Drwy chwys dy wyneb y bwytau fara. Oswch am armalid. Amseru. Ie? O, yn bendant. Yn bendant. Os nag oes amseru gyda comediwr, ti'n modd, mae'n tatan o fe. Gell chi wario rhywbeth fyna? Chwarae'r harmoniam. Wrth gwrs bod i, pan o'n i ddim o beth. O'n i'n chwarae'r harmoniam yn capal pan o'n i 20 oed. Lwch, dwi ddim eisiau brolio, ond enw chi unrhyw rif yn girwan o, fel o 1 i 400 am i chwarae chi. Two fat ladies. BBC in monochrome. Before our next programme, a quick look at some of the programmes we have for you later this evening. At 7:30, Michael Bentin will be on hand to present some more Golden Silence for you. Tonight we start off with a film, a 1929 film, by those wizards of comedy, 1929, Whitewashing the Fence. O gofio, mi oedd o'n brofiad anhygoel oedd rwy'n yn meddwl bod rwy'n yn dechrau dringo yr ysgol fawr tuag at y sêr ac mi oedd bywyd yn wych ac yn glen a dyma ni o'n i ar yn ffordd. O'n i wedi gwneud gymaint ohonyn nhw'n Gymraeg i ddechrau'r cychwyn. Oedden ni fel tîm yn gweithio yn dda efo'n gilydd. A deud y gwir, ddaru ni adael yn marc ar y theatr yn Shepherd's Bush. Diolch yn bod bellach mae wedi cael lawr. Ond rwy'n credu bod pawb oedd wedi gweithio ar y gyfres gyntaf wedi gofyn o Linden rwan, y Saeson, wedi gofyn, please allan nhw weithio ar yr ail gyfres tas o'n i'n dod nôl.
o'n i wedi dod i mewn efo rhyw ysbryd newydd, rhyw ffresni. Hanner wedi 8 yn y bore, tu allan i westi digon dinod ger llaw Paddington. A chryw bach o Gymru yn gofod wynebu taith drwy ganol Llundain cyn dechrau ar ei diwrnod o waith. Ie, fan'na. Mae hwnna di wedi ddod gloch te, Mag. Oce, Ron. Ter agor e. Taxis eisiau ni'n albus. Ni'n sgwennu'r deunydd yn hunain. Am y reswm penna, yn bod ni'n gwybod beth allwn ni'n neud. Bod ni'n gwybod yn union beth allwn ni'n neud, beth allwn ni ddim neud. A oedd bobl yn meddwl bod ni yn Gymreig. A ni'n meddwl ni hefyd. Tan ni fynd i wneud clybiau yn Lloegr ac hefyd wneud summer season yn Blackpool. Pan ffyn o'r mas, mae dim Cymreig o'n i, ond Gwerino. Have you seen Ryan and Ronnie? Yes. On television? Yes. What do you think of them? Very good. Welsh culture at its best, I would think. Why do you say that? Well, they're terribly natural, and they're very normal, and I think they are using the English language as a medium to explain Wales to the English people, and this needs doing. Un o'r thrills mwyaf yma wedi o dod draw o bwrs nawr a gweld i hynwen nhw tu allan i'r theatr. A i ni gyd yn falch iawn a mi'n gobeithio bod hyn yn ddechrau rhywbeth mwy hyd yn oed. Comedy is a serious business, a oedd hwnna'n wir am Ryan a Ronnie. Oedd Ryan a Ronnie'n gymeriadau mor wahanol i'w gilydd. Oedd y ddau yn sgrifennu, felly pan oedd un yn siarad a trafod y sketch rwy'n arall eisiau dorio, wrth gwrs bod yna deimladau. Rhyngthon ni gyd, dwi'n credu bod Bryn Williams a finne trio just pidio ymyrryd gormod, ond cadw'r ddisgyn yn wastad. Dechrau wythnos galed o baratoi trylwyr. Nid yn unig i Ryan a Ronnie, ond hefyd i Bryn Williams a myfanwy talog. Ie, ond mae'r sketch gyfan a gyd yw e. Yw bod dim instruments dyn ni, a ni'n ladwy di dal. Ni'n esbonio bod ni'n instruments dyn ni. Na, gyn ddim. Ni di cael Mrs. Aberty. Go in front of them, watch your language, Will. Mae'n i gyd mewn. Sgwn ni'n eisiau am y cymeriadau chan. Sgwn. Ar pwynt ychan. Ti'n mynd, mae'n mlaen. Wel, torwch e, boys. Torwch e, diaw. Torwch e. Os ti'n sef yn on? Na, nes gwyn od, ti'n gwybod. Torres ti'n moyn torri. Gwrs ti'n od. Ti'n bod o hyn? Becsom a rhaglen i fi, na gyd. Gad e miwn. Dwi'n mynd credu allwn ni fod yn ddim byd arall am beth i ni. A os nad i rhaid o'r oni'n gweithio fel mae e yn Saesneg, wel dwi'n mynd gweithio o gwbl. Allwn ni beth yn newid. Na'n ffordd ni o weithio yna fe, ti'n bod. Dwi wedi cwrdd â boes yn gallu canu, yn well na Ryan. Dwi wedi cwrdd â boes sy'n gallu chwarae'r piano, yn well na Ryan. Ond, oedd y boi yma yn gallu gwneud y 3 neu 4 peth, a hefyd, oedd y boi mwyaf digri dwi wedi gweld yn y mywyd yna, beth sy'n bwysig. Ond nawr at y gwaith, colli tipyn o chwys, methu ambell waith, regwach yn Gymraeg. Technegwyr Saesneg yn gofyn beth yw ystyr hwnna. Dweud wrthyn nhw, ac ymlaen ar gwaith. Boes da yw'r rhain. Gyda ni bob cam, hollol gartrefol gyda nhw. Now, tell me, Mr. Will Williams from Poothy Poof, what kind of program did you have in these concerts? Well, you better have a word of Tarquin Thomas. He is our musical advisor. Yes, yeah. Tarquin Thomas. What an unusual name. Oh, I don't know. There's lots of us Thomases in Wales. Ydych chi'n meddwl bod rai bobl yng Nghymru yn meddwl bod chi wedi i gadael nhw falle? Wedes i ddim bod ti'n ofyn y cwestiwn yma. Enric Brwdion. O na, mae'n berffaith deg ydyn nhw feddwl hynny, ti'n gwybod? Na, ti'n gwybod, mae'n herdydd mae ddim, yn diwy. Sut all rhywun, ti'n gwybod, sydd wedi cael ei godi fatha Ronnie yna, ti'n gwybod? Ac wedi cael y siawns gyntaf gyda llaw, ti'n gwybod, yn Gymraeg. A chi ddim troi fe yna. Wedi taithio mynyddoedd, llechweddi a hangoedd, a llawer o diroedd blinderus, does un ddim o'r swynol na... Ydy, mae wedi bod yn ddwyrnod bach eitha llawn iddi to. O'n i wedi mwynhau. Digon i aros lan am ydych chi. Na, ddim yn credu. Yn chwythu a'r storm yn tarrannu. Storm oedd yma, i ysgwyd dipyn ar y llwch yma. Dyma fod, na, fe dio. Ble mae am hirla i, llinach ymhellach yn ôl na'r 70s. Os oedd dda i chi? Os oedd 7 a hanner.
Derek? A ni gar eto. Ie, gyrru braidd i'w gyflym, swn i, de. Mae'n siŵr o gael ei ddal, sti. Dim gan yr heddlu. Cael yn awl, ddedwch chi? Mi ges i'n awl gen yr heddlu? O, do wir, a be ddigwyddodd? Dim byd. Dim byd, wel, ddydyn nhw rhywbeth? Do. Good God Almighty, carry on. Am funud bach, roeddech chdi'n gyrru'n rhy gyflym? Oeddwn. Ac fe ges ti dy ddal? Do. A ches ti ddim ffein? Na. Wel, pam? Achos mae y barnwr Owen Temple Morris oeddwn ni. O, ac fe ddigwyddodd hynny ddod fod, o? Do, yn ymyl Pen-y-bon Tarogwr. A wyt ti'n meddwl deud wrtha i, tai ti, Derek, bwt tu ôl i olwyn y carn a'n gyfrin rhy gyflym, mas ar un peth i digwydd i ti? Dwi ddim yn gwybod, ond na fo, na fernwch fel nach barnwr. Ti isio lift? Pan eis i fewn i'r BBC yn 1964 ac ymuno a heddiw, eis i yno mewn ffordd o siarad fel perfformiwr, hynny fi oedd yn gwneud y pethau ysgafn yn yr rhaglen, ynde. Ac am gyfnod wedyn, dyna fi eisiau ni wneud. Ac roedd 2 a hanner yn natblygiad naturiol o'r cyfnod cynnar hwnnw nôl yn nechrau'r 60au. Be di hobia eich cwrat chi? Dim byd allan o'r cyffredin. Dim i'w gymharu â'r casgliad o grefyddwyr yn y News of the World y Sil dwytha, enghraifft, y parchedig Sam Archer o Ddofer, na bod yn iawn, yn diferu hun drwy swingio ar trapeze yn neuadd yr eglwys, a'r parchedig Neil Hanley yn ta hobi digondi niwad, ymweld â mwynhau clybiau strip merched Northflymyn ag ati. Iawn, cyn belled yn den nad ydy'r gwaith a'r gorffwys bellach wedi mynd yn un. O'r gorau, Miss Griffiths, os da chi a'ch ffrindiau'n barod dechreuwn i'r gwasanaeth? Oedden ni'n drwy'r ysgol efo'n gilydd, wedyn mi aethon ni'r coleg efo'n gilydd, oedden ni'n y digs efo'n gilydd, aethon ni mewn i'r BBC efo'n gilydd hefyd. Ac yn wir oedden ni fel 2 frawd. A pan mi farw Derek, 20 mlynedd yn ôl, fel mae'n digwydd i'r flwyddyn nesaf, 1974, oedd colli Derek mi fel colli brawd. Ynde? A pan dwi'n meddwl am Derek rwan, mi allai deimlo dagran croni a dweud y gwir, achos mi oedd colli Derek i mi fel colli brawd, ynde. Ac roedd y golled i ddarlledu yng Nghymru yn golled fawr. Mi fysa Derek wedi gwneud cyfraniad aruthrol i'r bedwaredd sianel. This is your captain speaking. We will shortly be arriving at Withybush Airport. Estimated time of arrival, 23:45 hours. Hey, mate, Cymraeg! Ia, o Sir Fôn, da ni, Eli. Mynd i Steddfod Genedlaethol Cymru, de. Ie. Eich captain yn siarad. Allan. Byddwn yn glanio y maes awe Withybush am chwarter i henner nos. Na i chi bobl Sir Fôn pan mae'r bus mawr ar 9 a'r bus bach bron iawn ar 12. Mi wedi wneud rhan actor tra ni'n dal yn ysgol, a wedyn, efo'r gegin yng Nghricath, Elis Gwyn, Will Sam, Gitar Obaith, Stewart Jones. Mi oedd yr rhan hefyd yn rhywbeth reit debyg i be o'n i ar y pryd, sef ifanc a coci, pyn o Jack the Lad. Panad felly chi'n Cloderi. Diolch fawr, Metron. Ei, Dafydd di hwnna? Mae o'n cael panad yma, Metron, gweitha môr. O, na chi da i wneud un arall i Dafydd. Diolch. Hei, mae mwg grand ar Dafydd man ose. Oes! A dim pawb sy'n gael fad ohono fo. Dim pawb fydde eisiau wneud. Te, constabular. O, ti di cael un? Na chi te? O, diolch. O, Dafydd, bech wyt ti di cael anwyd. Gwrand ar ôl gorffan dy banna, ty di'r tîm i gael golwg arna chdi. All right. Yw. Sgwlwch ar y tenders mae'n cael... Jealous na chi. Mi oedd gwneud y garej yn rhyw fath o ddilyniant i mi, achos mewn ffordd o'n i'n medru mynd yn ôl o'r garej, reis yn ôl i'r gegin, ac i bobl mewn Will Sam. Wel, ia, gei di fynd i dywelu rwan hefyd. Mae dy wres ti'n giant ag un. Chwch. Mae'ch pressure gauge chi wrong, Mitron. Rwy'n mynd i rwan, Dafydd, i'r gwely na. Dwi'n helpu Uncle Davy, mae gen fo broblem. Ia, gei di helpu am ffordd. Gwely! Na, na. Dafydd! Na, na! Ti'n cael munud, fa. Do na ddim ond tren o llond het actorion proffesiynol, ac mi o'n i am tua blwyddyn yn sicr, yr unig actor gogleddol tua 11-12 yng Nghaerdydd. Ond heblaw am hynny, mi oedd yr rhan wedi sgwennu mi. Fel oedd yr rhan wedi cael ei sgwennu Charles Williams, wrth gwrs.
Agradeli, tydw i ddim yn sal. O na, gwyd debyg. Gwyd ydym res o dros gian? Mae speed o fe, Dyliwn. Wel, doedd o ddim nes i chi redag ar yn ôl i. Rawch i monna fo'n i welu, dwi isio fo'n bama. Wel, dwi'na isio fo yn i welu. A mi dwi'na isio... Tro, dy glis, tid. Aw! Wedi mods da fi fel ansofft o hwnna. Dim ond un gyfres wnaethon nhw. Dwi rioed wedi dall pam, yn iawn. Ond mae yn biti, achos dwi yn credu bod sy'n gyfres weithiodd. A cyfres oedd yn reit poblogaidd. Falle, tasen nhw wedi sticio efo hi, fydde hi wedi gwella. Fydde ni yn fwy profiadol wrth gwrs. Ond o'n i gyd braidd yn ddibrofiad yn enwedig yn hermau comedi. A doedd comedi yn Lloegr ddim yn wych adeg ond o chwaith i fod yn hollol onest, oedd pawb yn dysgu. Hwrwch fi ddal gwybod. Hei, beth sy'n mynd mlaen cyfarfod diolchgarwch? O, fy helpu fi oedd Mr. Humphrey Thomas. Chwilio am ferch ydw i. Merch ei bwyd e? Fy meistr, Sir Robert ap Cyswallon Meilir. Rhan fach iawn, wedi gwir, o fath o ffid i myf. O'n i'n gymharol ddibrofiad ar y pryd. Rhyw fath o dim blond, fel oedd yn ffasiynol iawn ar y pryd, wedi gwir, trwy'r 70au. Gymharol straight, dim byd diddorol, oedd hi jyst yn fel rhyw fath o ornament. Ac wedi gwir. Nawr gan y man, o'n i'n cael yn hynny mewn i'r prif blot, felly, ond dim llawer mwy na hynny. Byddwch yn ofalus yng Nghaerdydd? Dach chi'n clywed sôn amdano fo? Gynt o'r Sorbonne, Heidelberg, Rhydychen, Dilyn, a'r Bala. Un o'r pethau mwyaf anodd dwi rioed wedi wneud, oherwydd pan ddech chi'n actio efo Hugh Griffith, ddech chi byth yn siŵr be fasa fo'n wneud nesaf, heb sôn am roi'r llinell iawn i chi, de. Ydyn awgrymys bod ni rhain, dod i'n ôl i mi gael golwg a iawn na ni. Miss Havina Hughes, Sir Robert ap Cyswallon Meilir. Helo, Del. Del? Del! Wel, ma'n gafri, mae pobl wedi gael yn pob math o enw ar draws y byd, yn neb yn ddel o'r blaen. Dywch yma, mi chan i mi gael yn golwg iawn yna chi. Ia, sedwch yma. Fanco ma'ch det chi. O, dos i held y draed. Sir? Dos i'r nai sgidio fi. I beth ydych chi eisiau sgidio, sir? I roi cic dan dy daclad i'r cathra, dos. Sedwch yma. Mae pobl yn gofyn i mi, be nath o i'ch gyfer chi fel actor? Wel, yr ateb dwi'n rhaid i hynny ydy, dwi'n mynd actio ddim mwy. Nath o ddim llawar, ond oedd o'n rhan o'r ddisgyblaeth, oedd o'n rhan o'r dysgu. Ac oedd hynny'n digwydd bryd hynny chi yn y BBC, ynddo. Llawriau mwy na mae o erbyn hyn, roedd o'n rhan o ddysgu'r grefft o fod yn berfformiwr, rhan o ddysgu bod yn gyfforddus o flaen y camera, cydweithio gyda phobl eraill. Ti mewn bach? Un olygfa oedd hwnna allan o nifer o olygfeydd sy'n cael ei ffilmio yma yn Sir Benfrog o gyfer y chyfres newydd Ryan Davies. Dyma'r tro cyntaf y bydd yn ymddangos yn ei gyfres arbennig ef ei hun. Mae wedi colli rhan arall y ddeuawd ddigrib o blogedd Ronnie Williams, mae ynte erbyn hyn yn cadw tafarn yng Ngogledd Cymru. Ryan ei hun sydd wedi sgrifennu sgript y gyfres newydd a Rhydderch Jones sy'n ei chynhyrchu. Fformula ar raglen, o'n i ddim yn hapus iawn, o'n i ddim yn licio canu, oedd ofn y canu arna i. O'n i'n mynd trwy'r raglen yn neud y sketches o redd, actori. Ond o'n i'n neud y raglen yn poeni am y deuawd ar y diwedd, neu am y pedwarawd yn y canol. A ddau yn harmoni, wrth gwrs. Y gweddill, o'n i'n meddwl yn bersonol bod y rhain ar o'n i'n debyg iawn i Morecambe a Moyes. Fi ddim mor wahanol i gyfresu Ryan a Ronnie er enghraifft, ond fyddai'n gwneud mwy o waith comedi mewn cerddoriaeth, canu mwy o ganeuon efallai defnyddio'r delyn, defnyddio'r piano a defnyddio mwy o ganu. La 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 lera! Golfo! La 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 la! La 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 lera! La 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 la! Fantastic! Wel, y pwdlin wyt ti'n dal yma? Ches i ddim byd i ddweud, ys dwy bed gyfa. Nes i ddechrau mewn comedi a Glynant Ysgam yn 73, 74, dwi'n meddwl oedd hi.
mewn cyfres Ryan ar ben ei hun. Cyfres gyntaf iddo fo wneud ar ôl iddo fo wahanu o'r wrth Ronnie. A ddwn ni'n cymryd rhan yn y sketches, rhanna cymdirol fatha, rhanna straight, roed feeds i Ryan, felly oedd un pantomime nadolig wnaethon ni ar gyfer rhaglen allan diwrnod nadolig efo Delmau Bryn oedd y gwestai a Elliw Haf a fi oedd yn actio'r gweision yn rhywbeth o Mother Goose. O na, ni'n chans wneud. Rhaid i ni amddiffyn. Mae mwy mewn bywyd na chi gwydd a stwffyn. Croeso i'r rhaglen newydd Sianel 5. Gan y bydd bob mam yn nain cyn i chi gael Sianel 4, waeth i chi hon ddim tra da chi'n disgwyl. Yn ddiweddar fe wrthododd Edward Heath gynnig gan Bwyllgor Eisteddfod i arwain gymanfa ganu yn y genedlaethol. Na chi swydd dda i rywun. Rwy'n falla si allan o waith? Helo, Harold Wilson yna. Na chi gŵr Mary, ie. Ynglyn ar ni'r argymanfa yma, da chi wedi cael rhywun i arwain yn teir llongwr llon? Ar ôl y rhaglen o Ryan yma, oherwydd oedd hi'n poblogaidd iawn, mi ddweud sy'n na yn sgil hyn yn yr hynna bach o gynnu, rhywbeth o amlygrwydd, ac pobl yn gallu gweld bod fi'n gallu gwneud comedi. Ac yn fuan wedyn, mewn rhyw 2 flynedd dwi'n credu, tua 76, mi oedd y BBC yn awyddus i wneud rhaglen ddychan, a mi eithon o criw yn ni at yn gilydd, a mi ges i wachoddiad i fod yn un o'r tîm i wneud rhaglen honno enw Sianel 5. Yn y faner wsos dweitha, o na hysbysebiad am gyfieithydd rhan amser i fynd o gwmpas y llysodd. Tybed sut unigolyn fyddai'n ceisio am y fath swydd? Eich enw chi ydy John Cadno Jones. Your name is John Cadno Jones. No, my name is Justice Fortescue Johnson Smythe. Na, ci enw fod i John Cadno Jones yn lembo. Kindly make your intentions clear. Proceed. Carry on. Ond ydw'n iawn i credu mai llys enw ydy Cadno? Is she right in believing that Cadno is a court name, llys name? Ydw'n iawn? Iawn! Fine. Fine? Who mentioned the fine? I have not pronounced sentence yet. Diolch di dweud y frawddeg yna eto na fo. Cofio ni wneud rhyw ffilm lle oedden ni fatha rhyw dŷ oedd yn ganol cae yn honno'n waci iawn, ni'n cofio, oedd yn ddiddorol. Yn Pen Arthur oedden ni'n ffilmio, ti allan i Ben Arthur i'w gae. Ar goled. Wythos ti bod yn bil awyr iach ni 2 bint yn ddrytach y chwarter yma. Be ti bod yn neud fo? Dim byd. O, cofio di, fi oedd band arian Trefor mam yn wythnos yn mis Ionar a maen nhw'n defnyddio lot. A dy fam, hefyd e. Ond i, beth sy'n y llythyr yna? Newyddion drwg. Be, ti eisiau dod yma yn fus? Mae'r tîm yn condemn. Fydri ddim dwa felly na fydri. Condemned? Gad ni weld. Dear sir, your house is condemned. Yours truly, council. Ond fydra nhw ddim. Maldwyn, maen nhw yma. Yna'n council. Hei, ddim chi oedd y postman gyne? Yeah, ni'n short-staffed yn sketch yma. Short-staffed. Diffyg weledigaeth. Short-sighted. Hwna dio. Dim cofnod o'r cyfnod. Glas iawn. Mewn pub oedd e. Yn y Conway, dwi'n cofio iawn. Ar bynawn diwedd haf yno ni. 73 yno. A mi ddweud rhyw storion oedd wedi digwydd i fi, rhyw storion gwir oedd wedi digwydd am yr superintendent Llandudno cael ei gloi yn sel, fe oedd o'n tŵr dydd bobl rhoi bwyd yn nhw dan. A dyma Mike yn syniad diw beth sa hwnna'n gael penod o gomedi sefyllfa lle. Ar gol, lle chi mach gen i? Y swyddfa heddlu'r Dorlan, sir? Eitha reit mach gen i, felly chi ddim ar gol. Nac dw. Reit. Be chi moyn, de? Wyddwch chi ddim, sir? Pwy chi meddwl wy? Chan Canasta? PC 323, Gordon Hughes yn reportio, sir. Oedden ni wedi sgwennu am wreiddiol yn ogleddol. Oedd yr holl beth yn ogleddol. Ac mi ofynodd Jack Williams i ni newid yr inspector a'i wneud yn ddeheuol. Bysa fo ddim yn digwydd heddiw, wrth gwrs, achos mae pobl wedi hen arfer. Oedden ni sgwennu fo i Stewart Jones yn bendant. Oedd y Stewart o'r diwrnod o'r pnawn hwnnw yn y Conway.
Hwnnw, os di wart yna fo ers hynny. Yr embrio bach hwnnw, be gath ar y genedlu, y brawn nhw. A rhyw fwrn y confe gath y genedlu. Right, dewch mewn man hyn nawr, PC Hughes. Nawr, man hyn mae gyd yn digwydd. Hew, da chi'n deud, sir? O ie, fan hyn, nerve centre, heddlu'r dorlan. Wel, y pals, ond y fe. Ie. Nawr, feddewch chi'n gyfarwydd iawn ar lle ma cyn bo hir? Switchboard? Ffôn o'r sargent, o'n i nawr, wel, mae y mas chi'n gweld. Wel i, rhywbeth go bwysig, ie? O ti? Allwch chi weid hynny, gallwch? Y ces, ie? O ie, ces, ie. Wedi dod o hyd i raced eitha twyllodrys yn y dorlan ma. Ew, pwy sy'n meddwl te? Ie, pwy fysa'n meddwl yn yma? Ie, fel oedd o ddangos chi. Sargent, PC 323 Gordon Hughes. Replacement Jones 15, Sargent. Wedi ala ma'n syth o Gymraeg. Wel. I station gynta fe, Sargent? O, ie, wel, ai, dim croeso i chi, PC Hughes. Chwawr. Fi di Sargent Pyw. Oedd na gwyno anhygoel amdani peth i allan gynta. Yn y papura, yn y capeli, henaduriaeth, llun ag efionydd a bethau. Meddwl o'n i, sa PC Hughes mae'n licio tamad bach. Tiw, dyw hwn ddim mor ddiniwyd ag o'n i'n meddwl. Tamad o fwyd mae Mrs Roberts yn feddwl wrth reswm mawr. Nath rhywun yn Borthmadog godi petisiwn yn erbyn ni, felly. A mi nath na wrth petisiwn wedyn, fynd gyn bobl, gyn hogia o ysgol Eifionydd, William Wan Roberts, fel mae'n digwydd bod. Dwi'n meddwl, oedd un o'n nhw. Ti'n sgwennu un o'r pellach, dwi'n gyn sgwennu Taylor Mans fo wedyn. Mae'n bwysig yn oedi hefyd fo'n cynnysiad o gyffredin. Wrth i boddau efo glas y dorlan, oherwydd bod ni'n defnyddio iaith bob dydd. Iaith dda bob dydd, oedden ni'n trio. Lle iffar ti a fynd, lle iffar chi mynd Hughes? Oedd iffar yn ddigon da cynni i obsetio bobl, de. A Criminal Justice Act. Pardon? O dan yr act yna, da chi'n cael peeping toms, disturbing the peace. O, ydyn. Ma' nhw hefyd yn dyn, Mr Vaughan. Hens glyfaethod bydron dyn nhw. Dim bod nhw'n cael gweld dim byd yn rhy fi, cofiwch chi. Mi fydda i'n cael cyrtans bob tro cyn tynnu amdana. Ond bydda? O, byddwch, gobeithio, ie. A dwi'n cofio mor un Rhys yn dweud, ar ôl ryw ddwy benod gyntaf yn allan, oedd eisiau mynd lawr y stryd y Fangor. A dyma ryw ddyn lori scrap yn stopio, agor ffenas. Hei, Dol, chi sy'r peth y cops ar television, ie? Ie, bloody great, ie? Gymwch chi rolo? Sy'n hwn. Deidi, Dwi chi ffenori fel clogwyn ddyr ar ddyr ar fynd. Chi'n lico dringo, Sargent? Angela Evans ydw i, eisiau di chi. O, reit dda, thank you, Miss Evans. Be gai wneud i chi? Ond ydych chi'n gwybod, dwi wedi cael yn hela yma. O, ie. O, Christmas boxes o gwmpas yn gynnar, Lenny. Pwy sydd wedi'ch hala chi yma? Y Superintendent Parry. Tisw bach, da chi rioed yn dweud mae chi di... Ie, WPC 27, Angela Evans, at eich gwasanaeth. Dwi'n ni'n gweld y cymeriad yn Glas y Dorlan, a wedi gwir, ti'n bach mwy knowing oedd i eto rhyw fath wrthrych rhywiol, felly. Ac oedd rhywun yn ymwybodol ta dyna be oedd y 70au yn amser mwy rhydd yn rhywiol. Am ni, oedd menywod yn y cyfnod yna, o'n i'n teimlo bod ni wedi cael rhyw gydraddoldeb gyda dynion, oedd y bilsen ac yn y blaen, defnydd y bilsen yn iantydd, oedd neb yn ofn hwnna oedd AIDS, wrth gwrs ddim yn bodoli. Oedd y teimlad o rhywioldeb yn fwy rhydd, o'n twyllo'n hunan, wrth gwrs, achos o'n i'n cael yn rheoli gan ddynion. Chi'n bod o'n i'n trafod y mater yr undeb na nithwr, a wedes i... Beth mae'n neud nawr? Pa mae di gwisgo fel yna? Dwi ddim ar observation, to, di? Pwy, be? PC Hughes, pa mae di gwisgo fel yna? Nid Hughes ydi o, recruit newydd. Dwi ddim yn un o reina, di? PC Evans, dyma Inspector Vaughan. Wel, tiawch eriod. Croeso i'r dorlan, PC Evans. Diolch. Ond dy fe? Wel, ydywch llaw fan hyn i fi gael golwg arno chi. Wel, mae'n brain ni. Ydy'r sargiant wedi dangos popeth i chi? Nag yw. Ddim eto. Dim eto, dim o gwbl. Istedd ar watfarwyr.
Dim ond llwch yr oesoedd gynt. Right then, now then. Felly, mae'n amosib cysylltu da'r gaf. Sut? Gaf, geffa, inspector. O, yndi. A dwi'n ni'n lle mae'n sarjan chwaith. Right then, now then, beth da ni? Copies, poppies. Chinese, heroin, a'r dyn ma. Right. Right, disgrifiwch y dyn ma i fiws. 5'8", Europead ar olwg mawr efo Chris D, Taiwan a siwt pinstripe. 5'8", mawr, tai, Chris, stripe. Un o'r mafioso yws. Bobol beryglis. Wan fadwaith, hwnna dio. Wadd i fama, i ddiawr o ddim. Fandaliaeth, hwnna dio. He mam, hethau I gynnyn nhw, a be am yr addewid? Addewid y penaethiad, y broadcasting, a be fasa Aneirin i feddwl, a hwal, a be fasa Mr Oilfield Davies yn ei ddweud, Sa digon iddo fo godi oilwch. Scarcely believe. Dim un ffotograff o hwnna. Gyn un dim I ddangos I blant, Robert John. Os ma'n I glod bydd farw yr hen englyn bach. Mi o dyn a demon am gorau godi monument. Godi bus dim I. Dim I gael fy llygad. Ond atolwg. Yn rhefain jam iddo fo fod. Nid yn Nghaerdydd na allan uwchlyn chwaith. Diffyg gweledigaeth. Cam drefn, hwnna dio, cam drefn. Fel na ti'n gweld. Ac gwahanol bobl, enghraifft, na ti Wagner, enghraifft. Wyddos ti Wagner, mae wedi cyfansoddi opera fawreddog o Tannhauser. Wedi cael ei seto mewn ffactri lleder, mae'r opera yma, gyda llaw, ti'n gwybod hynny o ti. Ond fel hyn mae Wagner yn chwarae Happy Birthday to You, fel hyn, ti'n gweld.